Mbwenu hati omukazi ku aherize kugyenda, omushaija amaisho agahindura ataaha omuri egyo nju areeba abaana, aijuka hati niwe araagume naimuka akateeka, akooza, akahaata, akakora buri kimwe. Byamuza kwonka yaagira ati ekiriija kiije ninteekwa kuguma. Ninteekwa kuguma aba n'abaana bangye ninteekwa kubarwanirira, omukazi ku araakore kasita nituba nituba nitwongyera aha nanka aha ntunguuka ya famire yaitu. Kibe kya mbwenu ka habaire hahwaire nk'esande, hati habaire hariho munywani we nk'aho haihi, amugira ati mbwenu haza mbwenu akagwe nikagwa, akagwe nikagwa bantu mwe. Bareebe abantu banyaanyoko, barumuna baawe, bakuru baawe, abazaire baawe abaakutaahira obugyenyi nibenda kureeba waashwera mukazi ki. Aho niho akagwe kagwereire aho. Yes alright amazina ni MC Mashweko the man of all seasons Mister Vibe the king of Africa kandi nikwo nataaha omugye na program ekiboozi ahari TV yaitu enungi Nkore Media TV mbwenu watchinga Nkore Media TV sharinga likinga uh, gambira mugyenzi waawe agume nareeba Nkore Media TV Mwebare munonga beitu ntakagiire hare niinyenda kubanza kubagambira ngu ebiro bitaano Orwamukaaga next I think it's next Friday nitwija kuba turi aha aha Agip Motel. So gambira banywani baawe, gambira abantu, gambira boona abari okwe babaase kwija ahari Agip Motel basapotingye omweshongozi waitu w'amaani Western owa Western Nick Likembo the Western Champion mwije musapotingye mwije tumushagikye mwije Tureebe oku twakubaasa kumukwataho. Mwije omu bwingi. Akandi ebiro 20 Okwakana still nituza kuba turi aha ahari Nyumwe, nituza kuba turi aha ahari Nyumwengura, aho nituza kuba turi omu show ya Jack Bwemi. Yes, Jack Bwemi niho tukwija kuba turi omu concert egyo. Mbwenu nimbeeta mwena banywani bangye aba gospel, abanywani bangye abatari ba gospel, Mwena ahi muri, nimbeeta ebiro 20 tweshangye aha New Mwengura Gardens omuri Mbarara aha. Nk'oku tukikozire tukaijuza show ya Israel beitu Israel congratulations webare kuteera ekintu, webare kuteera full oba tugyete full house eriya tekaaba na house ahabw'okuba kiriya kibaire kiri ekindi buri omwe abaire nahikaho obaire naija buri omwe abaire nakwata ati aha munwa. Babaire surprised. Yes, webare munonga kuruka ekivuuro, kuruka show egyo kandi show egyenzire gye, show ya Israel abeshongozi bapafomingire gye, abeshongozi bakitereire ahaiguru. Hariyo omweshongozi omwe, hariho abeshongozi bamwe abu nkozireho research tinkumanya obu babaire babaire bari aha kakojo ki. Niinyenda abeshongozi ku murareebe vidiyo egi, omweshongozi orikumanywa nka Bright AB, orikumanywa nka Nice Boy, orikumanywa nka Willy, Julius Willy, Niinyenda mundonde mungambire ama white mubaire mugaihire nkahi kandi ama white mubaire nimumanyisa ki kwija omu ma white mwena aha kupafominga ni uniform niki kwonka otherwise mwebare kwija kandi mwebare kushemeza ba fans banyu mukikozire gye. Program egi erikuteekamu sente n'aba Ssemanda, Ssemanda phone solutions abo nibo barikuteekamu sente nibashangwa aha omuri Mbarara. Omu BNK floor y'ahansi kandi wahikamu nobaasa kuganira nabo mubaase kushuubura kushuubura kumwe mubaase kukora aha kasente ninga bateerere aha namba eya 07 07 58 418 58 ahasigara mukwatagane gye. Ka eriizooba naija n'ekiboozi, ekiboozi eki kirakaare na munonga na munonga na munonga waaba noomanya ngu ori omuntu ori aheeru, oshohwire aheeru kukora esente. Nainga obu okaba waagiireyo waarugayo, egyo eshaaha niinyenda ontege okutu ohurire ekibaireho. Ntege okutega okutu ohurire ekibaireho. Mashweko naasimbura embaraasi nyowe obwo hati. Omukazi agyenda atensize omushaija. Ku atensize omushaija amugira ati mbwenu maame, ati obworo nooreeba oku bubaire obworo, ati nooreeba embeera oku eri mbi, ati nooreeba buri kimwe oku kishobire, ati school fees abaana aha ishomero nibazenda, ati mbwenu tukore ki? Omushaija arenda eky'okukora kimushobera. Abaire atobera arunzire eky'okukora kishoba, ebi arabita omu nyindo ayehindahindurwa aronda akarimo aku yaakubaasa kukora ngu babone esente ekabura, naakora eki byanga. Omukazi amugira ati hati eki naaza kukora, abantu nibashora aheeru baronda akasente, mbwenu naaningira ngu naanye onyikirize nshohore aheeru obundi nkaagira akasente ku naakorayo katuyamba. Omushaija abanza ayebuuza, omukazi yaaza kushora aheeru, babaire baine abaana bashatu, obwana bushatu bukiri buto haza mbwenu obwana obu orikushanga muzaire obutwera, nibabweta obutwera, mukubuzaara bukurataine bukurataine burikukizana omwaka omwaka omwaka. Akahereerukire nikwo babaire bataireho space emyaka ebiri. Amugira ati mbwenu hati ati ati abaana ati abaana shi aba mbwenu omushaija aguma naakyebuuza ati abaana aba nimbasiga nitsigara nta nabo? Abuuza omukazi ati hati ku oragyenda ati abaana aba tatu nk'ogu akiine emyaka ebiri ati hoona shi ati ninza kuba ninza kuba nta nabo? Omukazi ati apaana ati abaana noobareeberera oku oraabareeberere ati ogu ku ndikuba naahikireyo naaheerwa naatandika kukora akasente noomuteeka aha kwezi kw'amate nooguma noomugurira amate reero omwana naakura atakufa omwana atakufa fuuzi kasita naaba akwine Nomukuza mpora mpora. Omushaija akireeba kyaguma. Kwonka nabwo agaruka ashutama aronda ahu yaakubaasa kwiha sente kugira ngu zibaase kubaisaho famire. Bimushobera. Ahabw'okuba kamwe kabaire kaine ebiri akandi kaine emyaka eshatu, ondiijo abaire ari omu myaka nk'ena n'ekicweka. Hati ogwo ow'eshatu n'ow'ena nibo babaire baatandikire eishomero. Hati bimushobera. Hati ku bimushobera. Omushaija agira ati abarabara akinyiga akimigamiga kyanga. Finally agira ati mbwenu shi hati bwo ku oraabe waabe ka tugire ngu waaza kuzayo, hati esente z'obu ez'okukutwara kuza kuza omu passport kuronda passport kukushoza biki, egyo process egyo yoona nyowe esente ninziiha nkahi? Omukazi agira ati mbwenu hati ati naanye tinkumanya eki ndaakore ati owaitu tinkubaasa n'okuza ngu nyiheyo esente. Ati mbwenu kureka eki naanindeeba, ati nyowe naaniinya ngu turonde turonde omuntu weena oba mushuubuzi oba owaakafuna oba owaaki atuheereze esente tube tumusingiire aha eitaka. Reero ku turaamusingire eitaka abaire aine ahu abaire ari babaire bari omu rununde babaire bari omu rununde nk'eitaano bombekiremu enju harimu n'orutookye. Yaagira ati, Otusingire aha eitaka eri. Nyowe ku ndikushora aheeru, esente naazikora kasita ziriho. Nimba ninkora ndikuzireeta, ndikuzigarura kunu, iwe orikukora ki? Orikushashura eibanja. Omushaija ati, Nookihamya? Ati, Eego. Ati, Noompamya ngu ku oraakikora? Ati, Eego. Omukazi, omukazi murungi, omukazi w'oburyo. Omukazi aimuka, babizamu, baronda owaakafuna, aija eitaka rirambura, esente azibaheereza, batandika process, process ehwa gye, omukazi akwata omuhanda, asimbura omuka, obwo esente omushaija ahabw'okugira ngu omushaija ahabw'okugira kare n'abashaija abu orikushanga ngu atakufa tarashomire kihango, Takufayo kubizamu munonga mbwenu na process yoona ebaire nekorwa omukazi, omukazi niwe abaire nagyenda akagira ati hati twahitsya aha, hati twakora eki, hati hateeza twakora eki, hati twakora eki, ah kuhitsya obu ahikire omuka akagira ati hati nza kugyenda orwamukaaga, omukazi buri mushaija akatereeza buri kimwe, akamusiburira ahaka, ah akamugira ati kare irooko oze kukora twija kuba nitureebana, baayi baayi nk'akeshongoro ka Nice Boy aku akabateerire akarikugira ngu baayi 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 mukyara. Kwonka nakurekura ahabw'obusaasi, Buru nimbi yatuma nakutsigaho, Kwonka love egyo gibiikye gye. Ako mbwenu nikwo akeshongwire nawe nikwo abaire nasiibura arikugira ngu bye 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 bye. Ah! Basiiburana yagyenda. Omushaija yagaruka omu nju, hati nomanya omukazi ku orikuba oine omukazi omu nju nangwa nagyenda eizooba rimwe agiire omu bugyenyi ninga agiire haine ahu yaaza omu kibiina, yaaza aha kanisa, yaaza aha mukoro, Kwonka waaba noohurira nk'enju yoona orikushusha oti haine ekyaburamu kihango, enju ekufundirira nainga agiire kutaayaaya nk'okwo owaabo, oreeba enju orikushusha oti yaingana nk'eiguru. Mbwenu hati omukazi ku aherize kugyenda, omushaija amaisho agahindura ataaha omuri egyo nju areeba abaana, aijuka hati niwe araagume naimuka akateeka, akooza, akahaata, akakora buri kimwe. Byamuzaho kwonka yaagira ati ekiriija kiije ninteekwa kuguma. Ee, ninteekwa kuguma aba n'abaana bangye, ninteekwa kubarwanirira. Omukazi ku araakore, kasita nituba nituba nituyombeka nituba nitwongyera aha fa aha nanka aha ntunguuka ya famire yaitu. Ah! Omukazi aguma, mbamba omushaija aguma. Hati kiba ekiro ky'okubanza omushaija yaagumisiriza, ekyakabiri, ekyakashatu, ekyakana, omushaija amanyiira. Kiba ekya mbwenu ka habaire hahwaire nk'esande. Hati habaire hariho munywani we nk'aho haihi. Amugira ati mbwenu haza mbwenu akagwe nikagwa, akagwe nikagwa bantu mwe. Beitu reka mbanze ndamuse banywani baitu, nabo nibatuteekamu sente nyingi munonga omu puroguraamu egi, nibabeeta aba Gestic Technical Services. Kandi abo ntubaire ninkugambira ngu waaba oine eishomero, waaba oine eirwariro, waaba oine ekanisa, waaba oine residential yaawe okwo omu kyaro, oine enju ya bizinesi, oine oine anything ekyombeko kyona kwonka eki orikwenda ngu oteekemu amaizi, orikwenda kuteekamu amaizi ninga shi orikwenda kusibamu tails, abo nibakukorera gye tails zaawe, bakukorera gye amaizi gaawe kumara obwire gatarikufa, gatarikwesiba, gataine ki gatarikuburabura. Nibakukorera gye amaizi gaawe munonga bakusibire gye tails zaawe, mbwenu bahikiirire babaase kuba nibakukorera ebintu ebyo kandi aha kasente kakye mubwikirizane bakukorere omurimo gwawe kandi bagukuhere omu bwire oburi bwe. Bateerere aha namba zaabo eya 078 356 99 94 obaase kuba nogamba nabo ahasigara bakukorere omurimo gwawe. Kandi abakukora videography na nkora photography bo nibagira ngu ngu iwe waaba oine omukoro gwona ninga oine omukoro orikwenda kuteeza ebishushani bahikiirire nibaza kuba nibakuteerera ebishushani byawe, ebishushani biboneire ahasigara obaase kuba noshemererwa kandi bakubikuheera omu bwire. Okureka eki ndikumanya bagizire ngu akasente, akasente ko n'ensheko n'okugaaniira mukateesa ahasigara omukoro gwawe gukabonera. Bari aho omuri Mbarara ahari Rukwago Plaza waaba nooza kuka Taxi Park, bateere aha namba ya 0754 24 00 emwe ahasigara mukwatagane mukonekitinge mugaaniire gye munonga munonga munonga. Omushaija abaire aine munywani we. Nk'aha aha rubaju, nk'oku orikumanya abo abarikweta ngu ni ba family friend, abaire amwine nk'aha aha rubaju. Mbwenu omushaija aija amuhika ati, mbwenu baguma nibagaaniiramu aho, akaaza amugira ati haza hati aha Rwakashatu, hati omu batatazaara oku, hati hariyo obugyenyi. Hati kwonka obugyenyi obu buri hati n'obugyenyi bw'amaani, hati mbwenu hati tinkumanya hati eki naaba niinyenda, hati babaire banyetsire, Ati kwonka tinkumanya abaana baawe aba, hoona shi tiwaaza kuronda ati oba waaza kuronda ahu oraabatsigye? Ati ahu ndaabatsigye? Ati hati noomanyisa ki shaaho? Ati ahabw'okuba banyetsire, ati tindikubaasa kutsimbura aha kazi owa tatazaara ndi omuntu omwe. Ati ahabw'okuba owa shozaara, ati ku oza kuzayo ngyenda naiwe, ati reero hati nyowe nze kuza owa tatazaara ati reero ati hati ekyo tikirikubaasika. Omushaija bimushobera ati kare ati kasita ati eki turakore ati abaana ninza kubasiga owaawe. Omushaija ati ekyo nikirungi munonga ati abaana nibaija nibaza omuka owangye nibagumayo n'abandi ati kasita ati nitubanza nituza oku nitutaaha obugyenyi obu. Omushaija bagyenda, obwire naashwera abaire ari omuramu. Mbwenu hati tinkumanya ou atakumanya buzaare nimubaasa obutaija kukikyenga. Abaire ari muramu wa munywani w'omushaija ogwe ou omukazi we yaagiire aheeru. Hati abaakikyenga ni bakye. Hati ka nkibashoboorore gye. Omushaija ogwo owaagiire aheeru haza munywani weeye ogwe, hati munywani weeye omukazi weye haza ou arikuzaarwa nawe omwojo ou arikuzaarwa hati mwakikyenga gye omwojo ou arikuzaarwa nawe niwe abaire naashwera mbwenu omushaija omunywani we amweta eizooba rihika basuutinga bajwara gye baza aha mukoro. Bahika aha mukoro beetereeza eshaaha eshaaha yaaba MC bagamba eki abeshongozi babataho buri kimwe babataho embaga egyenda gye. Hati baakiira eshaaha y'enanka ehika y'abagore, baakiira abagore mbwenu baana mwe ensi egi ensi egi hati eshaaha ka ehika y'okwakiira abagore, abagore baija noomanya abagore nibaba beetwekyereire omwenda. Babire beetwekyereire bajwaire obutimba bagizire hati ku baija bataaha gye omu daara bashutama, ku baaheza kubashutamisa bagira bati babateeka aho baha sipiikyezi, omushaija nawe omushaija ogwo na n'ondiijo babaire bashutami nk'aha aha rubaju, hati ku baheza oriya mbwenu ba MC aba Nitwe turikureetera abantu ebizibu ahabw'okuba ninteekateeka ngu noogira ngu MC tagambire atyo, obundi tagambire nk'oku naaza kubagambira eki agambire, obundi omushaija kibaire nikibaasa kuguma nk'oku kibaire kiri. Hati MC ku aherize agambira omushaija ati mbwenu twantwenda ngu mushaija we oshwekuure aha mugore waawe ogwo omwiheho omwenda aha mutwe abantu babanze bareebe. Waareeta mukazi ki ogwo? Bareebe abantu banyaanyoko, barumuna baawe, bakuru baawe, abazaire baawe. Abakutahira obugyenyi nibenda kureeba washwera mukazi ki. Aho niho akagwe kagwereire aho. Aho niho akagwe kagwereire. Omushaija akwata gye omwenda, noomanya weena oku arikuba naagira ati amugira ati omwenda agugira ati amukwata aha aha akareju amwimutsyamu ati. Noomanya omushaija kuba naamanya ngu omukazi we akaza aheeru kuza kumuteerera ati amaisho, kuteerera omugore amaisho, omugore ou baabaire nibaimutsya aha kareju ngu baamwimutsa ngu atandikye agambe bambe ngu abantu bamureebe, kuza kushanga akashanga ari omukazi we ou arikumanya ngu ari aheeru esande nk'emwe n'ekicweka ehweire, akashanga ari omukazi we. Akamuteerera ati amaisho akabanza yaagira ati mm, ati mm. Araga aha ahika ahari MC, agamba MC ati MC ati ati n'eki ntakukyenga. MC ati n'enki? Ati banza ogaruke omugambire ngu ayimuse ogwo omugore, ati banza ogaruke omugambire ngu amwimuse, ati banza ogaruke omugambire ngu amwimuse. Bagaruka bamukwata gye ati ah mbwenu MC ati ati ngu ati omushaija ogu yaaba naakompureyininga, ati omushaija abanze arugeyo, ati irira. Omushaija aija ahagati y'ekidaara. Ati omushaija ogu yaaba naakompureyininga ngu omukazi ogwo ngu tiyamureeba gye, ngu yaaba naayenda amureebe gye, ngu mbwenu ngu garuka omwimutsemu. Abantu beebuuza ogu mushaija ki ogu owaakompureyininga already baabaire batakumumanya omu famire. We abaire yaizire na muko w'eka egyo. Ngu ogu shi nka nooshusha yaagaba aizire na nanka muko waitu ngu hati shi ngu amwe. Kugira ati yaamwimutsa ati omukazi nawe ku ahuriire omuntu owaagamba ekigambo nk'ekyo, ati ku baagarukire baamwimutsa omurundi gwa kabiri omukazi yaagaruka omushaija yaamwimutsamu ati, kuza kugira ati amaisho agateererana na iba. Iba ariwe ariyo naamureeba ati. Bareebana gye bati busyo bwa ntaama bareebana gye bati nk'enimi zirikwenda kurwana bareebana gye bati bati. Omushaija aronda eky'okukora kibura ari ahagati y'obugyenyi n'omukazi ashoberwa n'omukazi ashoberwa hati baza omwe. Omukazi amureebera aha omushaija amureebera aha omukazi agaruka ainama. Omushaija atabuka. Abashaija baija aha ngu nenki mushaija we nenki? Hati eki tikikubaasika ngu nenki? Abeeta ngu hoona eki kirabaireho ngu haaba kandi ki? Ngu ogwo n'omukazi wangye ngu mushaija we nitukuteerera aha. Ngu ku oraba nakureeta orwari nitukuteerera aha, kwonka n'omukazi wangye bashaija mwe ngu nitukuteera n'ezindi tizikukomera. Ah, ngu omukazi waawe ata? Abagamba ati n'omukazi wangye turiire na looni, ati omukazi yangye ngu yaaza aheeru ati mbwenu ati atagaranga amazima omukazi ngu niwe ari omu katimba. Ateera owaabo esimu manya omuba omukazi. Omuba omukazi habaire hatari hare munonga. Oku orikushanga hati ahu barikuba nibatwarira nka shiringi nk'enkumi itaano naba atari hare munonga. Abateerera, ku abateerera esimu baija, abasingya sente baija. Manya bahika aho. Bo bari MC, omushaija bamukuumira aheeru abamwe abantu abamwe, omukoro gugumizamu. Ab'owaabo baija beeshuka aho. Na n'ab'owaabo benyine, omukazi ku yaaherize kugyenda, omushaija yaabateerera akasimu yaabagira ngu omwishiki waanyu ashohweire aheeru agiire aheeru. Hati omwishiki, omukazi ab'owaabo ku baaherize kuhika aho, aba baija agira ati aa, MC bagaruka beeta MC, MC agira ati aa, ab'owaabo bagira ngu aa, mbwenu ku mwayenda, omushaija agira ati ku mwayenda kuteeranisa, mwateekateeka ngu obundi naateeranisa. Ogu ni nyina, ogu ni ishe. Ku baraamureebe bakagira ngu ogu tari muhara waabo, ashwerwe. Kwonka ku baraagire ngu niwe, turonde ekiraakurateho. Nyowe naaba nimbashaba murekye babanze bamureebe. Manya baikiriza. Nyina aija ahika omu kidaara. Ngu bantu mwe ngu haine ekintu eki tutakwetegyereza ngu mbwenu ngu omugore ogu ngu haine oku omushaija ogu yaamuteeranisaho ngu twaba nitwenda ngu omukazi ogu akonfaminge ngu reero Nyina kuza akamureeba ati, ngu oku orikuba nibakureeba ati iwe Peace, ati iwe Annet, ati iwe Esther, nikwo abaire namureeba ati ari omuhara, ati hoona eki wankora ki mwana we wankora ki? Wankora kintu ki eki? Omushaija akaija omuka yaataho ebintu yaajuga buri kimwe yaakora mazima eki wankora kintu ki? Omushaija agiire aho yaaronda eky'okukora kyabura. Obugyenyi bwabuzire nkamanya obugyenyi bwaza aho abantu batabuka. Omugore ori obu ari omushaija ati nyowe tokutwara tibakuntwarira mukazi. Mukazi we rabaho garuka omu baana, omukazi ati nyowe tinkugarukayo. Tibaza aho, orutaro turutenga, ogwo omushaija omukuru na n'omushaija omuto waaba nataasa. Omushaija tibetandika ebintomi, tik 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 omwe amaino tigarumu, tik tik hati eshaaha ezi ahu ndikugambira. Boona n'omushaija omushaija oriya obaire naashwera na n'ogwo ondiijo n'omukazi boona babatwarira kimwe omu kihome. Babata omu kihome. Baza omu mishango, baza omu kushootinga emishango. Omushaija ati nyowe ku oraabe nooyenda kushwera, anjugire ebintu byangye. Omushaija nawe ati oriya ati nyowe Ati nyowe omwishiki nshangire tihaine omusha tihaine abaire yashwirwe nyowe nshangire ari omwishiki nyowe timwihire waawe. Hati buri omwe. Mbwenu bantu mwe, akagwe nikagwa, akagwe nikagwa, kwonka ninshaba banywani bangye abarikuza aheeru, omushaija ku oraabe noomanya ngu aine abaana, waamutsigaho muri omu naku yaanyu, at least mugambire oti nyowe enaku egi endemire tinkikwenda. Agyenda arikumanya ngu omukyahwire timwakyendana. Kwonka orekye kumukora ekintu nk'ekyo, okamuta omu ibanja ari omu looni mukarya looni, mukiheza kurya looni okagyenda okashwerwa ahandi, omushaija nookimanya ngu atwire naaronda buri kasente kugira ngu nangwa kakaabiisaho famire kabuzire. Kwonka yaakuuma eitaka eryo obutariguza. Kwonka yaarikuumire hati iwe waatsiga waamuta omu ibanja kandi orikumanya ngu tihaine ahu araakore sente kugira ngu aricungure eitaka eryo. Waamutsiga omu ibanja waashwerwa ahandi, hoona nooteekateeka ngu oshwirweyo, hoona okwo hoona oija otungireyo obusingye. Nainga omushaija ou waashwerwa, we ka akukimanya akamanya ngu nikwo waakozire okakora ekintu nk'ekyo orikwija kushwerwa oweeye, hoona noogira ngu akaakukunda kikumi aha kindi, nainga naakukunda aha ikumi ahari igana. Mazima mbwenu ninshaba ngu twegyendesereze. Ekintu nk'eki kitakaija kukikora omuntu nainga nkaiwe naiwe kitakaija otakaija kitakaija kukubaho. Mubyetantare n'ebintu bibi birikushenya amaka nibyo ebi orikushanga omuntu ngu waashorwa ahandi omuntu yaaruga nk'okwo yaareeba eitaka rye bakuritwara akireeba eitaka baaritwara abaana n'encuukye encuukye ishatu ziri aho waaziteera obufuuzi ziri aho akireeba abaana oku bariyo nibabonabona, yaareeba eitaka oku baaritwire, yaareeba yaareeba ebintu ebi yaataire owaanyu, akwata gye omuhoro gwe agukyaza, akuronde ahu orakutematema akwihe omu magara g'ensi. Aze omu kihome bamukome emyaka ye, kwonka naiwe we obe otakiriho. Mbwenu bantu mwe nimbashaba mwetantare ebintu nk'ebyo, aho ninteekateeka ngu enyombo z'omu maka niziija kukyendeera. Mwakihurira? Beitu hariho banywani baitu ababaizire kandi batwiremu omuri Mbarara nibabeeta aba Super Accessories. Super Accessories bakureeteire ebintu by'amashanyarazi, bakureeteire ebintu bya accessories byona, noyenda charger, noyenda barabu, noyenda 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 USBs n'ebindi bintu bingi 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 munonga. Zo za pakoreeta, za cables, ebintu nk'ebyo kandi na waaba noyenda music nayo still nibagikuheereza. So aba Super Accessories and Movie Centre so bahikirire nibashangwa aho omuri Mbarara omu Kisenyi. Ahansi ya Bus Park niho barikushangwa aho omu Kisenyi. Waabahikirira okagira oti aha Super Accessories ni nkahi, nibaba nibabaasa nibaba nibabaasa kuhakwereka buri omwe naaba naahamanya arikubaasa kuhakwereka. Bahikirire obaase kuba nootunga buri kimwe eki orikwenda kandi mubaase kuba nimutyensa. Nainga shi teera aha namba ya 07 07 5 4 29 00 emwe nainga shi eya 07 8 7 99 6 83 ahasigara mubaase kuba nimukwatagana gye kandi murikugaaniira. Mwebare munonga, mwebare kuguma nimukunda Ekiboozi puroguraamu na MC Mashweko kandi mwebare kuremera ahari Nkore Media TV. Mugumeho mutakarugaho, Nkore Media, feel Ankore.